Smisha oinge ní ganla agus is hastura calm Gaillimhe. Smisha Isbel Noon Dodgen agus is as co-anton me. Is maithlam cé cú crochiach is atá an cursa agus gomíonn tú anon in cingeal rud a bhhaithleat a réinú agus a léirú agus tugtar seanstais de rud hain i dhéanú. Tá máscan fórlachan ar fáilann seo agus clúdaítear a lán rudaí. Fáinn tú go leor seansan na tríalamantas rudaí agus do stíl hain a aimsú. Caith mé hain bliain mar reachtar ar an cumann Gaeilge. Chur muid go leor amachtaí ar siúil ar nós cúisir karaoke, ihe bingo, cúisir Hawaii fi muid lagan de take me out in áras san níl a bhí héintach. D'agrií muid ball na Gaeilge ag deireadh na bliana agus codí na hamachtaí sinna le fios a chur ar mascil na Cumarsáide agus agriúthain tíomh muí den seomaráine. Hahan an radio go mórlumm sa dara blian agus im léna chéime, bhí ar an chlór a chuirla bio ó Flirt FM an stáisiún radio san Ollscoil. Felamíonn tú go leor scialna in aistrithe, scialna Cumarsáide, scialna leabhartha agus chuirnte seo le do bhainin. Rinne mé ma haithí ibre sa trí blian sa taibhíor, airchlan náisiúnta na Gaeilge atá lonathe i gcathair na Gaillimhe. Bhí deis agam obair mar bhainisteoir stáite ar bhucaí, léirú mór a church ar siúil ag féile idirnáisiúnta alína na Gaillimhe. Deis únta go bhí an seo, bhí sé dúslánach ach déile mé chuid mhór. Liam MacDonald is anam dom agus is as condéilú mé. Hahan sé lom nach raibh béim umlán ar scríbhneoireacht agus aistí ar an gcúrsa seo. Bhí seans agin a bheith ag obair le Camry agus a chur clárach go radio le chéile. Canar O'Donnell is anam dom agus is as tún condé na Gaillimhe mé. Is málam an bailach bhfuil an cúrsa seo practicúil. Agus nuair chuirtar má bhar Gaeilge leis, tá measc an má idir obair scríbhneoireachta agus obair practicúil. Ar nós clárach a radio a léirú agus sconáíocht. Rinne mé mo chuid taidhbhar leis an ggólacht telefíse agus áir clunne Phoebe. Mar chuidiste seo d'oibre mé ar chreach chlár do fáistí óga a chréalfar TG Car. Bhín mé ansás a freisin as an semester Gaeltachta ar an gcearr rua. Tháinig fiosar mo chuid Gaeilge tíomh muid in seomaranga. Agus bhí an crack an agus mé seint ceol cholíthe. Is Mr. Cotley Nivercu agus is as limnach mé. Is Mr. Pádraig Parkinson agus is as Donegal Is pobl Harvey Jarfach é pobl na hOllscoile. Tá si éasca láirt leis electorí agus tá siad anchomasa agus cairach. Tá si go deas a bheith lonithe i gcathair na Gaillimhe agus a bheith staidir trí bhean na Gaeilge. De coolar láidir stara ag an Ollscoil ó híomh na Gaeilge de. Chur mé le mo sciil na televise ar an gcúrsa, rinne mé roinnt clártha televise agus tá mé bhhad níos company tíobh den camera freisin. Ar an gcúrsa seo tá measc an úntacht den staidir Acadamh agus an taobh practical.